Bhí croí an tionscnaimh Unbuilding sa phróiseas dofheicthe a tharla thar bliain go leith le 11 ealaíontóirí agus 3 phailitheoirí. Bhí mé féin mar cheann de na ealaíontóirí bainteach leis an tionscnamh seo. Rosie, what is Unbuilding? Unbuilding is an experimental visual arts project. It has emerged over a year and a half and has sort of grown to incorporate three curators, 11 artists, an art centre, and also we've engaged a number of architects, designers, so kind of I think all in all there's about 40 people altogether involved in the project. Thosaigh an phróiseas Unbuilding le cruinnithe, áit gur tháinig 11 ealaíontóirí le chéile le triúr phailitheoirí. Bheartaíomar mar ghrúpa an t-uasmhéid a bhaint as an cineál deis a bhí againn, saothar a chur le chéile mar ealaíontóirí agus sraith taispeántasaí a chur ar fáil. I ndáiríre ag an tús, ní raibh tuiscint faoi leith ag an grúpa ealaíontóirí agus i ndáiríre ag an triúr phailitheoirí. Bhí na triúr phailitheoirí ag obair i ndáiríre mar bainistíocht agus bhí na ealaíontóirí ag obair mar ealaíontóirí. Gan lámhleabhar chun dul i ngleic leis an tionscnamh seo, bhí deacrachtaí againn ón tús. Bhí sé deacair ar na ealaíontóirí ar fad bheith ar a chompord. Ach faoi dheireadh, tharla phróiseas i mbealach an-nádúrtha go raibh na ealaíontóirí a chur iad féin in aithne dá chéile. Bhí sé an-thábhachtach a saothar féin, na téamaí a bhí in úsáid acu sa saothar, a meán féin a roinnt leis an ngrúpa ar an iomlán. The artists began sort of working on separate bodies of work that all looked at the idea of unbuilding, some of them sort of from a kind of architectural and political slant, and others took a much more poetic sort of look at the word and sort of unbuilt their practices. Chuir leithéidí B. McMahon, Tamsin Snow, James Merrigan agus Clíona Harmley saothar iontach suimiúil ón nua sa taispeántas Unbuilding. Sa phróiseas seo bhí an-chuid cineál roinnt agus roinnt eolas. Chuireamar muid féin i láthair i mbealach proifisiúnta le roinnt cineál cainteanna neamhfhoirmeálta. De réir a chéile leis an taithí a tháinigeamar ar a chéile agus an eolas a bhíomar in ann roinnt lena chéile, thuigeamar bhí orainn an t-uasmhéid a bhaint as Unbuilding. I ndiaidh sin na próiseas cainteanna agus léachtanna neamhfhoirmeálta, tháinigeamar suas agus bheartaíomar taispeántasaí a chur ar siúl san ionad ealaíne The Mirrormade Arts Centre i mBrí Chualann. Bheartaíomar an struchtúr seo a thógáil taobh istigh den ionad ealaíne The Mirrormade. Tá na ballaí beagáinín éagsúil, tá an adhmad lom. Ag an am céanna, neodraíonn an adhmad agus an úsáid den adhmad seo na pictiúirí féin nó an saothar. Tá an spás féin glic ar shlí, breathnaíonn sé go hiontach agus mothaíonn sé go hiontach. Mar breathnóir, feiceann tú rud éigin álainn, tá sé draíochtúil agus tá sé in ann thú a tharraingt agus a mhealladh isteach. Nuair a bhí mise ag crochadh an saothar ann, tharla phróiseas an-éagsúil arís. So bhí mé ag obair i ndáiríre leis an tionscnamh seo i mbealach pearsanta b'fhéidir mar ealaíontóir agus mar breathnóir mar ealaíontóir ag teacht chuig taispeántasaí a bhí ag rothlú ó seachtain go seachtain. I think the thing that the magic of the project is that we all sort of I suppose operated in the project with our strengths. So some of the artists helped on the website, other artists wrote some of the essays to do with the project and there was a real lovely sense of a kind of a sharing of kind of knowledge and of everybody's expertise. Mar ealaíontóir, bím ag obair i m'aonar an t-am ar fad. Bhí sé an-shuimiúil domsa i mbealach pearsanta déileáil le grúpa daoine agus phailitheoirí, chomh maith leis an ionad ealaíne an Mirrormade. D'fhoghlaim mé an t-uafás ach bhain mé an-chuid inspioráid ó roinnt ealaíontóirí, ag breathnú ar an cineál phróiseas a bhí acu féin. Tugann an spás seo, a bhí deartha ag na ailtirí agus na ealaíontóirí, an deis dúinn ar fad an saothar a shamhailt sna spásanna éagsúla. Caithfidh spás mar seo tú a spreagadh. Tá sé fuinniúil agus baineann tú an-chuid deiseanna as. Mé féin, mar shampla, tá mé in ann atmaisféar mo saothar féin a thuiscint níos fearr agus b'fhéidir saothar daoine eile a fheiceáil agus a thuiscint i mbealaí difriúla. Cuireann an spás seo tú ag smaoineamh mar breathnóir agus mar ealaíontóir. Ar shlí tá sé ag cur mé ag smaoineamh anois i mbealach i bhfad níos tríthoisí. D'fhoghlaim mé an t-uafás uaidh ach níos tábhachtaí ná sin, tá i bhfad níos mó ceisteanna agam amach anseo. Tá tuiscint agam anois ar na buntáistí a bhaineann lena tionscnamh ollmhór, áit a thagann grúpa le chéile, grúpa ollmhór, in éineacht le feiliúnóirí, ailtirí agus na ionaid ar fad. For me, what I'm kind of left with at the end of the project is this whole sort of the structure that kind of emerged out of Unbuilding. So there was the exhibition, but there's also this fantastic invisible structure of sort of support and interest that emerged. If we kind of saw what could kind of unfold a year and a half ago, we'd have never sort of realized that we would have created the structure that's behind us and also the kind of program around the exhibitions. I mbealach pearsanta tuigim anois an tábhacht a bhaineann le gréasán leathan ealaíontóirí, feiliúnóirí agus ionad ealaíne. Tuigim anois na féidearthachtaí a bhaineann leis an gréasán sin a bhí mise bainteach le, agus táim ag tnúth go mór anois le todhchaí Unbuilding.